Mac yíanor mazé zodi onottú honó ekkán jinícoré ebadot banaito mone hoó, aññí edde one ze somosto jinícoré ebadot banai gorír, mela gorír, hána gorír, deb gañçir, ó duniyar musolman ól, bibinno zagar mazé hoto amol ókkol goré, josne julus goré, Íde Miladunnobi hoiyóre manúic ókkolottún thiañ foicá tulíyoré, maiyafuain morotfuain beggún ek zagat boiyóre zikir goittó laiggó, mazaror mazé holla laittó laiggó. Nazayes torika loi ze somosto jinícoré one ebadot banaitó laiggó, كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jahiliyotor zomanar manúic ókkolor kolbor ze hálot iye andár boni gilgói, cúddor fuaindóre no sinto, cúddor zerfuare zerfua buli mone no goittó. Cúddor zerfuare zodi zerfua buli mone goittó, e manúic íne cúço cúço maiyafua ólore, ze maiyafua duniyar mazé aite maa guzori uiththíl, maar galor mazé maiyafuain óle sulor lora golai diyóre awaz bondo goijjíl né náki no goré? Edún hosto gorí fuain lalon falon gorí maiyafua óile maiyafua, morotfua óile morotfua. Ó maa, maiyafua duniyar mazé zonom dibar cómot tui maaye hodún hosto goijjós, maa baade duniyar honó maincé no zane. Ek baba tar bibir sónge suhubot goittó zai, fuaindóre hábaitó zai, bouwore lalon falon goittó zai, hodukkún foijjonto hosto goijjé ín baba noóile honódin buzí no faribá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára zedin óite loiyóre biya cádi goríyoré fuaindór baf boni, tohón buzít faridde maa hoó de íba, baf hoó de íba, fuaindór loi hoto hosto goré. Aijja aññí edde one maare maa buli no tharir, babare baba buli no tharir. Házar házar femilir modde maa osusto, baba osusto, bisánar mazé foijjá asé. Fua uggúa duanor malik, fua uggúa bíçar malik, zaga somfotor malik, fua uggúa lidar óiye, sordar óiye, ítattu honó jinícor homti nái. Duniyar manúic óle tomacá sar, maa babar hédmotottún dure táki táki bouwor fuañre zibon háçar. Ó naforman bonda, tui etodin buzí no faros né, tui zedin biya goijjós sedine tottú buzonot no aiyé né? Añára aijjó uggúa fuar baf óiyi dé, bouwe uggúa fuar maa óiye dé. Cúdu ekkán ekkán raitor mazé fuainde maa bafore ze hosto gín de, maayó raitor abbor gúm zai no fare, babayó raitor abbor gúm zai no fare. Ó maa, cúdu ek raitor mazé fuaindólla ze mehénnot goijjé, aññí Húdar kosom gorí hoóir, e fuainde maar ek raitor hostor honódin binimoy céc gorí no faribó. Aijja aññí edde onottún maa baf tákonor foriyó, zar loiyóre maa kualor sam kurai félar, zar loiyóre baba kualor sam kurai félar. Ó duniyar musolman, tui zodiyó duainna óileyó, tui zodiyó boro somazor sordar óileyó, tui monot rakíbi, tui bonda mootor cómoi tottún kolima bazi zaibói. Zodiyó duniyar maincé dekíte tui nekkari mora moijjé fán lagileyó, Allah honó harone tor mootore Allah honódin asan no goríbo. Endilla fuain foijjonto jahiliyotor zomanar mazé zerfare zerfa buli mone no gorí, matir tore golai diyóre dafon di félaiye dé, babare ba hoi dhak mailleyó, ar zerfaye hát tuli dileyó, baba sokor faní félai félai matir tole diyóre dafon goijjé né náki no goré? Allar nobi aibar age 600 bosór foijjonto zomana yíanor mazé manúicor akol nosto accíl. Tala Robiul Awwal mac, mahe Robiul Awwal mac. Mac yían kúb guruttofurno mac, dami mac. Zodiyó nirdicto mutaayyan thík goijjá honó ebadot Kuran hádisor mazé sabet no tákileyó, mac yían aile somosto ummote Muhammodiyattún Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bicí bicí yadgari aiyón sa. Robiul Awwal mac yían nobir wiladator duniyair mazé aiyónor mac ó, duniyaittú zoonor mac ó. Mac yíanor mazé Allar nobi aiccé yó, abar giyé yó. Zodiyó hon tarík aiccé, ki bare giyé, iínor mazé ulamaye keram ókkolor kissú ektelaf tákileyó, Ektelaf yíanoré facé rakí, mac yíanoré cúru óite loi céc foijjonto Allar nobir hotár toskara, imam óle hótibot, hótib óle mosjidot, imam óle mosjidot, dawotor sáñti ól dawotor moidanot, hár zagar mazé kodome kodome nobir sirot surot boyan gorónor mac yían. Añára dekí, Bangladecór zominor mazé, endilla bibinno mamalekor mazé, mac yíanor mazé josne julus, Ide Miladunnobi, hoto dhoilla aitem ókkol tará sázai raké, boro boro mahfil goré, boro boro ulamaye keram ókkol aniyére, boro boro mela goré, bout kessú goré de asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, muloto mac dami thík asé, kintu mac yíanor mazé nirdicto thík goijjá honó ki nái ze, ebadot nái ze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore honó sahaba, honó tabiin, honó tabe tabiin, honó aimmaye mujtahidin, ekebare kitab wala tarikor mazé lekédde, 600 bosór foijjonto, ho bosór? Rosulor entekalor 600 sodiyo foijjonto, ortát nobuwotor zomana, Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte hijrot goijjé, thaim yían loiyóre, tarík yían loiyóre, aij foijjonto bóle prai 1500 bosór foijjonto óiye. Ho bosór ze? 1500 bosór foijjonto óiye Rosulor hijrotor thaim loiyóre aijja foijjonto. Tóile Allar nobir hijrotor for óite loi 600 bosór foijjonto e dóronor josne julus, Ide Miladunnobi hoi, zodiyo Mondur e hárir kissú maincé no deké, kintu Bormar mazé bóle kissú kissú zagar mazé faáthi ín accíl. Josne julus, Ide Miladunnobi, sul lamba lamba hákko tará. Dhoór dhoór sódin añára to no dekí, ki hodún accíl bóle hodún endilla. Ín eçé aibá de kissú manúic beggúne dekér abar. Faáthi ín eçé faraiyé de. Bangladecór ziín Áthazari Fotiyar mazé kissú dhúl foóir ókkol, bedati manúic ókkole házin ehóno goré. Ín onorá eçé mobailot dekté laiggó, eçé dekté laiggó. Bormar mazé zará ítarar hañsá hañsá accíl, ítara yó deikké. Bad baki gíne Mondur e hárir mazé buzurgiyane keram ókkolor, boro boro akabirin ókkolor, Formuli Cáh Huzur rahmatullah alaihi loiyóre, ki hoó de Górahalir muhaddes sáb, Mondamar muhaddes sáb, endilla endilla boro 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 fir sáb ókkol, akabirin ókkol guzori giyé de. Ítarar borkote hoito fare kissú kissú zagar mazé ki gorí no fare de, ínore sáfalai gorí no fare. Kintu eçé aibade kissú dehá zar, eçé to zehón ekkán jinis dekíte asan, mobailot dekí ham banai di félait fare. Mobailot dekí dekí ere cóto cóto manúic ól dhaktori boni giyé de hoitó no zara. Mobail sai sai, bazarot saiyó na, Ruáingga fuain ól, metrik fas gorí ere dhaktori medikel sains fori ekebare matár uottún urali giyé fán gorí, ki hoó de boro boro dhaktor ól óiye de endilla boro dhaktor ókkol nái ze. Te ehón neçor zug hísabe kissú manúic ókkole Robiul Awal mac aile kissú maincé ki ki goré ín hodún dekí, tará yó Robiul Awal mac aile endilla kissú nitto notun ham ókkol goré de asé. Muloto tarikor mazé etottuku leká asé, Allar nobir entekalor age óite loi, fore óite loi, Rosulor zonmodin hoi, Rosul óiye de din yíanor mazé kúci gorón hoiyóre, 600 bosór foijjonto bóle éilla honó program Rosulor fokkóttu onumoti no accíl, sahabaye keram ókkole no goré, tabiin ókkole no goré, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, ulamaye keram ókkol, hakkani robbani alem ókkole endilla honódin no goré. 700 bosóror matát zai ek hákeme Isai ókkolor moidanor mazé hókumot goitto zai, íbar hókumot thiki tákito zai, íbaye Isai ókkolor torika íba loiyóre endilla josne julus, Ide Miladunnobi kaim goijjé. Buzái no faribálla de. Manúic ól hókumot thiki rakíbolla proyozone íbar fuzziyán besa foille besi félaibo. Nizor pawar thiki rakíbolla, cókti thiki rakíbolla, íbar hókumot thiki rakíbolla nizor bou fua besa foille ki gorí félaibo? Besi félaibo. Buzái no faribálla de. Duniyar mazé endilla hókumot giri goijjé de hákem ókkol onorá dekó náki no dekó de? Ó bái, no dekó decót táite? Kintu Arakanor zominor mazé en kissú itihas asé, zodi ulama ekram ókkol unore añára no dekí. Fottí górot, fottí farattú farattú zuan zuaindór zerfuain diya foribó de bóle, dite hoóir ar. Ibár hárittú ibáye zerfuain no de de, ibáre sórkare emon báfe beizzoti goijjé, tarforeyó ibá, ibár elakattú zuain zerfuain dibolla ki no óiyo, razi no óiyo. Allahu Akbar. Kintu bad baki hodúne, uáñre de félai, sát zon dite hoilé sát zon, 18 zon, 17 zon dite hoilé 17 zon, eçe thánar mazé foóñsai de félai. Endilla kissú hókumotor hotá onora fúinno no ze. Zuain zerfuain diya foijjé hoddé ek somoi, Lunthenir amolot náki Mogor amolot, hon keror amolot, hon do? Naseker thaim hoiyé zeno. Za zene bouk, monot asé to. Ó bazi ól, eçe kissú kissú neta ókkol accíl de, sórkare hoónor fúañre fúañre ki de félaiye? Foóñsai de félaiye. Tóile ítara nizor kómotare thíka rakíbolla, nizor koumor izzotore nilamot tulíre náki no tulé ze? Tóile buzá zadde kissú neta ókkol, kissú zimmadar ókkol nizor hókumot thíka rakíbolla, nizor kómota thíka rakíbolla, nizor fuzzíain, oinno maincór fuzzíaindor izzot to duror hotá, nizor bouwor fuzzíaindor izzot besa foille foijjonto izzot besíyore nizor hókumotore thíka rakíbo, nauzubillah. Endilla 700 bosóror mazé matát aiyóre, Allar nobir zomanar fore 700 bosórot aiyóre, uggúa manúic nizor hókumot thíka rakíbolla ek hákem ki goijjé ze? E Isai ókkolor tolla óire ítara zendilla goré endilla ham ekkán salu gorí di, óde Allar nobir zolmodin, Allar nobi zedin óiye din yían bicí boro, tóile añára nas gan goijjúm, añára aiccúm, maittúm, maiyafuain morotfuain beggún eksáte milibó, ratiya maáfil óibo, abar lait bondó gorí diyóre, la ilaha illallah. Ín ki bondó gorí di? Ki bondó gorí di? Lait bondó gorí di. Endilla zikir ín solibó de sámne 12 Robiul Awal ailé eçé Bangladecót bout manúic ókkole sala. Lait bondó gorí di ki goríbo de ze? Lait bondó gorí di zikir maribó de eçé maiyafuain morotfuain beggún eksáte. Mazarot, ezarot, bibinno zagat. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ziyán Rosulottú sabit no accíl, sahabaye keram ókkolottú sabit no accíl, tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, fukahaye keram ókkol, mujtahidin ókkol, murubbiyane keram ókkol, honikkattú ekkán jinis sabit no accíl yían 700 bosóror matát zaiyóre sabit gorí, duniyar manúic ókkolore bedaati rosomat ókkol, rusumat ókkolor mazé cámil gorái, manúic ókkole ebar hoódde ki, 12 Robiul Awal ailé, hoódde josne julus, Ide Miladun Nobi, dhoóñr dhoóñr maáfil gorí, dhek dhek hána gorí, goru zor gorái, moic zor gorái, bibinno zagar mazé zeçé bedaati elakar manúic ókkol asé, zaga ínor mazé ítara urus goré, bout kessú gorédde asé. Otoco muhtaram dustó ahbab ól, ín onoráttu no, onorár matát aibó étalla. Huzur, ín to añárar eçé nái, kiyólla hoón en hoóde zuwa, ín yíanolla hoóidde, ín oti cígre, ankorib, onor matát ín aiyóre forer gái. Bangladecót zedin théng diyó, édin onorár fuzzíainde notún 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 jiníc ókkol abickar goitté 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 rastar mazé zur zur baáir ói giyói náki no ze? Bormát honódin baáir? Hoó na ze? Honódin baáir no. Cíkaiyé náki no cíka? Cíkkaiyé náki no cíke? Ín ekkán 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 beggín eçé bútore aibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, otoco tarikor kitab ebong Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadise nobowiya, sahabaye keram ókkolor zukti, ukti, idea, brain beggín háçai sailé, Rosulor zolmodin somporke hoekkán koul asé. Kiyé hoódde 12 tarík, kiyé hoódde 11 tarík, kiyé hoódde 7 tarík, kiyé hoódde 21 tarík, kiyé hoódde 27 tarík. Ek ek muhaddisine keram ókkol ek ek tawarík leikké de ítara ek ekkán motamot fec goijjé. Kintu Kuran hadis onuzai sóhi koul óilde Allar nobi duniyar zominor modde Robiul Awwal, Robiul Awwal, mahe Robiul Awwal, Robiul Awwal macor 9 taríkor mazé Allar nobi duniyait aiccé, alhamdulillah hoón. Ho tarík ze? Kintu añára fúinni de 12 Robiul Awwal. Kintu kitab ola hoóde 12 Robiul Awwal yián mochúr hotá diri. Kintu kitafor sóhi riwayat onuzai 9 Robiul Awwal, Robiul Awwal macor 9 taríkot Allar nobi hoçé aiccé ze? Duniyait aiccé. Tóile zará añára 12 Robiul Awwal hoiyóre manai félair, zodi 12 Robiul Awwal noó, zodi 9 taríkot de óile, tóile añí 12 Robiul Awwal Allar nobir zolmodin hoiyóre kúci goijjí de, yián guñça guñça zati zati misá hotá óine zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor fuain zodi bidec táke de óile, Saudi Arob, Amerika, London, Japan táke de óile, Londonottún, Amerikattún, Japanottún, Saudi Arobottún, Malaysiattún zodi añár fuain, onor fuain górot aiyé de óile, maa edde baba zodi saá de óile, goru zor gorai mela goillé yó faribó, moóic zor gorai mela goillé yó faribó, sóol zor gorai mela goillé yó faribó, kura zor gorai imam sáb, kotib sáb, mazi sáb, hed mazi, said mazi, bolok mazi, siyarmen, membar sáb, beggúnore dawot dile yó dawot donor onumoti asé. Onottún córiyotor bútore táki nazayez torika loi no, endilla onottún zendilla mela goittó mone hoó, onor fua uggúa zodi ziyólhánattú aiyé de óile, maar kúci mutabek, maar sáiddo mutabek, babar cahida onuzayi, babar fucá onuzayi, hári giyé de fua zodi abar ferot fon de óile, bidec ham goittó giyé de fuain zodi abar ferot fon de óile, ó fordanocin maa boinain ól, one goru zor gorailé yó zor gorait faribá, moóic zor gorailé yó zor gorait faribá, sóol zor gorailé zor gorait faribá. Onottún mone ziyán hoó, yían diyóre kúci gorónor ezazot asé né náki nái? Ziyán mone hoó yían gorí ki gorit faribá? Fua aiyé de tolla. Onor sámorto onuzayi, one moóic zorailé honó osubida nái, fuar kúcir mukabelar mazé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir agomonor din, Allar nobi Robiul Awwal macor mazé duniyar mazé aiccé, 600 bosór foijjonto ze zominor mazé Kuranor bani no accíl, hádisor bani no accíl, manúcor andaijja zomanar mazé andaijja zindigi emon bafe goijjé, hatta ke manúc ólor brain, akol endilla gorí nosto ói gilgói jahalotor harone. Cúddor zer fore foijjonto ziañta ziañta meçit golai diye né náki no de? Ó duniyar musolman ól, ó fordanocin maa boinain ól, Allar nobi aiyé de onollai rohámot boni duniyait aiccé, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi 600 bosór fore jahiliyotore dur goríbolla, andaijjare dur goríbolla, Allah taala duniyar mazé meçir dola hísabe fathaiye de no, sadaron manúc hísabe fathaiye de no. Allah taala nur loiyóre, hedayotor nur loiyóre, sára duniyar musolman ókkolore jahiliyotor zomanar mazé jahalot tari ói giyé de, andaijja ói giyé de manúcor kolbore dawotor maddome firaiyóre Allamuki goríbolla Allah taala nobire duniyat fathaiye, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e Allar nobir onor fuain bidecottún abe somase, onor fua bidecottún, ziyolhánattún hári giyé de untún, góror mazé ailé zendilla mone hoó endilla goríyóre kúci gorí faribá, córiyotor bútore táki. Ar Allar nobi duniyait aiccé de din yíanor mazé zodi onottún kúci goittó mone hoó, mac yíanor mazé zodi onottún honó ekkán jinícore ebadot banaitó mone hoó, añí edde one ze somosto jinícore ebadot banai gorír, mela gorír, hána gorír, deb gañçir, ó duniyar musolman ól, bibinno zagar mazé hoto amol ókkol gore, josne julus gore, Ide Miladun Nobi hoiyóre manúc ókkolottún thiañ foicá tuliyóre, maiyafuain morotfuain beggún ek zagat boiyóre zikir goittó laiggó, mazaror mazé holla laittó laiggó. Nazayez torika loi ze somosto jinícore one ebadot banaitó laiggó, كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jahiliyotor zomanar manúc ókkolor kolbor jehalotiye andár boni gilgói. Cúddor fuaindore no sinto, cúddor zerfuare zerfua buli mone no goittó. Cúddor zerfuare zodi zerfua buli mone goittó, e manúc íne cúço cúço maiyafua ólore Ze maiyafua duniyar mazé aite maa guzori uiththíl, maar galor mazé maiyafuain óle sulor lora golai diyóre awaz bondo goijjíl né náki nogoré? Edún hosto gorí fuain lalon falon gorí, maiyafua óile maiyafua, morotfua óile morotfua. Ó maa, maiyafua duniyar mazé zonom dibar cómot tui maaye hodún hosto goijjós, maa baade duniyar hono maincé nozane. Ek baba tar bibir songe suhubot goitto zai, fuaindóre hábaito zai, bouwore lalon falon goitto zai, hodukkún foijjonto hosto goijjé ín baba noóile honodin buzí nofaribá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára zedin óite loiyóre biya cádi goríyore fuaindór baf boni, tohón buzít faridde maa hoóde íba, baf hoóde íba, fuaindór loi hoto hosto goré. Aijja aññí edde one maare maa buli notharir, babare baba buli notharir. Házar házar femilir modde maa osusto, baba osusto, bisánar mazé foijjá asé. Fua uggúa duanor malik, fua uggúa bíçar malik, zaga somfotor malik, fua uggúa lidar óiye, sordar óiye, ítattu hono jinisor komti nái. Duniyar manúic óle tomacá sar, maa babar hédmotottún dure táki táki bouwor fuañre zibon háçar. Ó naforman bonda, tui etodin buzí nofaros né, tui zedin biya goijjós sedine tottú buzonot no aiyé né? Añára aijjó uggúa fuar baf óiyi dé, bouwe uggúa fuar maa óiye dé. Cúdu ekkán ekkán raitor mazé fuainde maa bafore ze hosto gín de, maayó raitor ebbor gúm zai nofare, babayó raitor ebbor gúm zai nofare. Ó maa, cúdu ek raitor mazé fuaindólla ze mehénnot goijjé, aññí Húdar kosom gorí hoóir, e fuainde maar ek raitor hostor honodin binimoy céc gorí nofaribó. Aijja aññí edde onottún maa baf tákonor foriyó, zar loiyóre maa kualor sam kurai félar, zar loiyóre baba kualor sam kurai félar. Ó duniyar musolman, tui zodiyó duainna óileyó, tui zodiyó boro somazor sordar óileyó, tui monot rakíbi, tui bonda, mootor cómoi tottún kolima bazi zaibói. Zodiyó duniyar maincé dekíte tui nekkari mora moijjé fán lagileyó, Allah hono harone tor mootore Allah honodin asan nogoríbo. Endilla fuain foijjonto jahiliyotor zomanar mazé zerufare zerufa buli mone nogorí, matir tore golai diyóre dafon di félaiye dé, babare ba hoi dhak mailleyó, ar zerufaye hát tuli dileyó, baba sokor faní félai félai matir tole diyóre dafon goijjé né náki nogoré? Allar nobi aibar age 600 bosór foijjonto zomana yíanor mazé manúicor akol nosto accíl, etolla na manúic óle nizor fuaindóre fuain buli mone nogoré. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye to onore akol diyé, one nobi nofaile nobir waresdar nofonne one. One Kuran nazil óibar cómot mazé notákileyó, Kuran nazil óiye dé zarar uore, zar uore Kuran nazil óiye, íbar waresdar toi foijjonto foóñiccé dé none. Imam sáhebe azinna binna tore nomazor dhak dedde none. Muazzin sáhebe dhak dedde none, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya alas salah, hayya alas salah. Hayya alal falah, hayya alal falah. Ó duniyar zuan ókkol, hayya alas salah nomazor mikká, hayya alal falah kamiyabir mikká azinna binna dhak dedde musolmanor maiyafua morotfua. Tui nobi nodekíleyó, nobir zugor kitab ún tui faiyós dé none. Nobir zugor Kuran Córif íba tui borabor foóñiccé dé none. Nobire nodekíleyó, nobir waresdar tui borabor aiyóre foóñiccé goi dé none. Ítara to nobire nodeké, 600 bosór foijjonto nobi sára zibon haçaiyé, gumrar rasta ektiyar goijjé. Tarare ektiyar rasta, cúndor rasta deháibolla Allah pak Robbul Alamin nobire foóñsaiye. E nobi añára nofaileyó, nobir waresdar Kurane Karim, hadisor mubarok nofaine. Ó fordanocin maa boináin ól, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one nobir wares foónor foriyó, Kuran foónor foriyó, hadis foónor foriyó, hon akol diyóre, hon zukti diyóre, Robiul Awwal mac aiyé dé óile, josne julus Ide Miladunnobi hoiyóre boro boro onusthan gorí, zodiyó waz mahfil kayem gorónor honó oforad nái, zodiyó Ide Miladunnobi falon goron honó oforad nái, waz forar name zodi aññí edde one ene notun notun kissú jinísore amol banai de óile, ebadot banai de óile, ziyán no nobittú sabet nái, ziyán no Kuránottú sabet nái, ziyán no hadisottún sabet nái, ziyán no sahabaye keram ókkol no gore, ziyán no tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin ókkol honókiye no gore de endilla ekkán amol, mere muhtaram dustó buzurgó. Aññí edde onore akol donor foriyó notun notun haz goijjí de óile, haz yíanor nam óilde bedaat. Kullu bid'atin dalala. Endilla notun notun haz zodi somazor maze ed goijjó de óile, notun notun hazín beggún zodi bedaat de óile, honó manúic zodi 24 gónta hár halotor maze bedaator uore amol gore de óile, wa kullu dalalatin finnar. Bedaat goijjé de óile manúic gumra ó, gumra óiye de óile rasta háraiyóre jahannamor rasta ektiyar gore, nauzubillah. Etolla hoódde, tuáñr fua duniyair maze endilla Malaysiattún, Japanottún, Amerikattún, Londonottún aiccé de yíanor kúci ek dhoilla. Allar nobi duniyait aiccé de yíanor kúci arek dhoilla. Ó fordanocin maa boinain ól, Allar nobi aiccé de mac yían zodi dami ódde óile, Allar nobi aiccé de din yían zodi dami óide óile, fordanocin maa boinain ól, din yíanor maze zodi Allar nobi aiccé de yíanor onottú toskara goittó mone hoódde óile, Allar nobir hadis onuzai, Allah taalar Kuran onuzai, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi ze lebas foijjé, tuñí yó e lebas foro. Allar nobi ze fucak foijjé, tuñí yó e fucak foro. Allar nobi ze torika loi zibon haçaiyé, aññí edde one yó zodi din ín aile fucak ínor entezar gorídde óile, fucak ín zodi gaar maze beraidde óile, tohón óibo de Allar nobir agomonor mac, Allar nobi aiccé de mac yían one cúndor gorí kúcir sáte haçai faijjó. Kintu ziyán Kuranot nái, hadisot nái, endilla gorí zodi añára din yíanore haçaidde óile, mac yíanore haçaidde óile, Allar nobi kiyamotor kothin hácoror moidanor maze ummot ólor mikká sai sai sókor faní felaibó. Suhqan, suhqan liman ghayyara ba'di. Ó fordanocin maa boinain ól, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one nobir sunnotor mukhalofoti zodi zibon haçai de óile, Allar nobi naras óde endilla gorí zibon haçai de óile, Allar nobir sunnotore zoba gorí zodi duniyaittún zibon haçai de óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor maze Allar nobi aññí edde onor mikká sai sai sókor faní felai felai hoibo, suhqan, suhqan liman ghayyara ba'di. Háre afsós, dur dur hoóde ói somosto manúic ókkolor ceharattún aññí muk firai felair. Ze somosto manúic ókkole aññí nobi aiyónor fore dinore bigeçaiyóre dhoilla bodhoilla torikale zibon haçaiyé, córiyotor nái de yíanore córiyot banaiyé, ar córiyotor maze asé de yíanore córiyotottú bair gorí felaiyé, ói somosto manúic ókkololla bóle Allar nobi ar honódin cúfaric no goríbo, nauzubillahi min zalik. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tóile mac yíanore añárattú endilla torika loiyóre haça foribó, endilla torika loi kúci gora foribó. Ze torika loiyóre aññí edde one kúci goríle, haçaile, kiyamotor maçor din Allaye, Allar nobi añárare bukor maze bozai loibo. Aññí edde onottú mac yíanore endilla gorí haça foribó, incállah. Mac yíanore endilla muhabbotor sáte haçai faijjum né de, incállah? Muhabbotor sáte haçai faijjum né, incállah? Ebar aiyó, mac yíanore keéngorí muhabbotor sáte haçaitam añára? Bekkibare bondo gorí diyo na, fore giya goríban de. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, mac yíanor maze zodi Allar nobi aiccé de óile, mac yíanottún Allar nobi abar giyé de óile, mac yíanore zodi añára dami hísabe haçaito saidde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, mac yíanore damir sáte, ehteramor sáte, izzotor sáte haçaibar age, mac yíanore izzotor sáte haçaile Allar nobi keéngorí haçaile kúci óibo, Allah taala keéngorí haçaile kúci óibo, aññí edde onottún yían zani raká foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bohú manúic musolmanor lebas dóri zibon sala. Kintu manúic íbar kolbor bútore musolmanitto nái. Bohú manúic sunni hoiyóre dawa gorér, aññí sunnote nobobiror zibon haçair, aññí nobir sunnotwala, añár nam óilde sunni. Kintu manúic íbar matá óite loiyóre théng foijjonto sunni borabor sunnot nái, sunni borabor sunnotor ehetemam nái. Kintu manúic íba sunnotwala zibonor acá gorér, aññí uggúa sunni hoiyóre dawa gorér. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí ki sunni, sunnotwala zibon haçair? Allah taala Kuranor mazé aññí edde onore forisoi faibolla torika dahái der. Allah hoódde Kuranor modde, ó nobi Muhammod, ze somosto manúic óle aññí Allare razi kúci goríbolla sar, manúic ínore hoói do, aññí Allah manúic íballói razi óiyi né náki no? Manúic íbattún buizto mone hoódde óile ekkán amol dahái do. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ó ma, aññí fañs ottó nomás forí de, one fañs ottó nomás foródde, onor zamaiye fañs ottó nomás foródde, onor fuain de fañs ottó nomás foródde, onor cámiye, onor egana gucthí óle, onor bafdadaye fañs ottó nomás foródde. Fañs ottó nomás foronor moksód óilde Allah taala añárar lói razi ói zagói. Allah hoódde, ó nobi Muhammod, manúic óle zoto nek amol gorók na keno, sodka háirat gorér, zoto nek amol gorók na keno, manúic íbar nek amolor duara aññí Allah razi óiyum né náki no óiyum, yián zodi manúic íbattún buzíto mone hoódde óile, aññí Allaye hoiyí hoiba, ó nobi Muhammod, tuáñr ummot ólore hoói do, aññí Allah banda íbar amol yián lói razi óiyi né náki no, yián zodi buzíto mone hoódde óile, manúic íbar kolbor bútore tuñí nobir sunnotor etteba asé né fusár gorí saito hoó. Tóile, فاتبعوني يحببكم الله. One hoiba de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí nobir muhábbot kolbor mazé asé né? Aññí nobir sunnotor etteba tor kolbor bútore asé né? Tor kolbor bútore zodi aññí nobi Muhámmodor sunnotor etteba asé de óile, aññí nobi Muhámmodor zodi etteba tor kolbor bútore táke de óile, bonda bondi, tui monot rakíbi, aññí nobi kúci de tollai, aññí nobir etteba, aññí nobir onusoron, onukoron asé de tollai, Allah pak Robbul Alamin yó tuáñr lói razi ói giyé, alhamdulillah. Tóile Allar razi ówa, Allar kúci ówa, haré kúci gorónolla corto lagaiyé de? Allar nobire, Allar nobire kúci gorónor sáñte ki lagaiyé de? Corto lagaiyé de. Allar nobi kúci óiye de óile hon kúci ói zaiboi? Hon asé? Ekká no saiyó de, maiki dara bála goillé gorók, no goillé no gorók, añárar ham añára salai di. Allar kúci har kúcir bútore ze? Allar nobir kúcir bútore. Abar Allar norazogi har norazogir bútore ze? Nobir norazogir bútore. Yiáno Allar nobi hadisor modde formar, من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ókkol, onor góror dhákor maincóre honó one hoctho dito laiggé one, honó toziya dito laiggé one, honó lain diyóre, hotá diyóre, holomor matainna diyóre, onor hósara diyóre, mas kuçiyóre, kura kuçiyóre, torhári kuçiyóre, hósaragín folanar gáñçar duare mela mari honó one folanar manúicore hoctho dito laiggé one. Ó duniyar manúic ól, tuáñr hósara nala yián ítar gáñçar duarottún sári donor harone, tuáñr leftinor gara ítar góror dhíke sári donor harone, tuáñr fesraf hánar nala, tuáñr leftinor nala, arek góror barandar duare coci cociyóre roc golofan gorí honó bebosta gorí raikké one. Ó fordanocin maa boináin ól, tuáñr címar harone, tuáñr lorasorar harone, onor góror dhákor uggúa zodi honó manúice zodi hoctho fadde óile, Allar nobi formadde, فقد آذاني. Ó duniyar musolman, tui ar uggúa musolman báiyore hoctho diyós de no, aññí nobi Muhámmodor dilor mazé hoctho diyós. ومن آذاني فقد آذى الله. Aññí nobi Muhámmodore zodi hoctho diyós de óile, Allar nobi formadde, ó duniyar musolman ól, añí nobi Muhammadore hoctó diyé de no, sóyong tuñí Allah pak Robbul Alaminore hoctó diyó, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, uggwá insanore hoctó donor harone Allar nobir dilor mazé hoctó faiyé de óile, Allar nobi sóhi hadisor mazé óile, yián mozin amol gorí no fari de óile, ó ma, Robiul Awwal mac cúru giyói, céc giyói, cúru óite loire céc foijjonto Robiul Awwal mac céc ói giyói. Añí edde one Robiul Awwal macore izzot gorí no fari, añár loi edde onor loi Allar nobi naraz táki giyói. Tóile Allar nobi zodi hono manúcor loi zodi naraz táke de óile, Allah taala manúc íbar loi razi óito no. Kurane Kerimor modde emon asé, sairgán jinis zodi hono manúcor bútore táke de óile, Allah kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé manúc íballa cufaric no goríbo. Allar nobir cufaric zodi no táke de óile, kiyamotor maçor din manúc íbar hono háir óibo no ze. Allar nobir cufaricor zodi mustahik no de óile, bonda, añí edde one amol gorí din loi, jonnot to duror hotá, jonnotor gran oddo, kúcbu oddo faiyum buli hono aca gorí fariba no ze. Otoco sahabaye keram ókkolor zibonit emon kissú kúli cóon onora, emon kissú sahaba ziba zibonor mazé ek lofzó misá hotá no hoó, subhanallah. Ho lofzó ze? Ek lofzó. Sahabaye keram ókkolor zibonir mazé emon kissú cóon onora, ziba zibonor mazé honodin hono maincóre dúka no de, subhanallah. Sahabaye keram ókkolor zibonir mazé endilla cóon, zibar zibonir mazé honodin ki no goré de, suri no goré. Sahabaye keram ókkolor zibonir mazé emon ziboni cóon, ziba zibonor mazé honodin ekbaró dhahaiti no goré. Allahu Akbar. Añárar bútore endilla hono manúc zibonor mazé faiba né, ete boccí de táibo ni, añí sóho. Honodin suri no gorí nile manúc táibo né? Na, ke hoó de suri no goille, no goille, mattú óile suri no gorí, babattú óile suri no gorí. Añárar zibonir mazé en hono manúc faiba né, ziba honodin ke hoó de misá hotá no hoó de en? Mere muhtaram dustó buzurgó, sahabaye keram ókkolor zibonor mazé emon sahabaye keram ókkol asé, ziba honodin suri no goré, ziba honodin dhahaiti no goré, ziba honodin zobanottún misá hotá no hoó, ziba honodin dúkabazi no goré, ziba honodin maincóre hoctó no de. Tarforeyó Allar nobi zodi emon hono dua cíkka diyé de óile, ze duar maddome kiyamotor maçor din cufaricor mustahik óibo, emon dua zodi sahabaye keram ókkole fúinne de óile, Allar nobir zobanottún fúnonor fore fore, songe songe beggúne emon amol gorar mazé lagi zaito. Sahabaye keram ókkolore hoito, sahabaye keram ókkole Allar nobire hoito, Allar nobi Muhammod, e amollan one añárare iyar agottún óite kella cíkka no do, subhanallah. Hazrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, hono manúc zodi azanor juab diye de óile, azanor juab donor fore, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Hono manúc zodi e dua azanor fore foijje de óile, وجبت شفاعتي. Bonda íbarore añí nobir cufaric goronnan wajib ói giyé, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol eto amoldar ónor fore, jonnoti, jonnoti, jonnoti amol gorar mazé zibon haçai donor foreyó Allar nobir cufaricor mustahik bole ekka ekka accíl no. Sara duniyar manúc zine Allar nobir cufaricolla entezar gorer, muhabbot kolbot raké, tarattún aró 70 gunna beci bole sahabaye keram ókkolor dilor mazé cufaric fonor kolbor bútore tomonna edde muhabbot golai accíl, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, sahabaye keram ókkol, Jolilul Kodor sahaba, Acaraye Mubaccara, 10 zonor bútore, jonnotor bútore, jonnotor sartifiketor bútore tákonor foreyó, jonnotor sartifiket no faileyó, Allar nobi zarare sáhaba hoiyóre lokob diyé, manúic ín bóle jahannamot no zaibo, alhamdulillah. Ítara jahannomi no ónor foriyó, jonnoti ónor foriyó, Allar nobir zodi sufaricor eto zodi acá ummid loiyóre duniyaittún moijjé de óile, añárar zibonor mazé suri yó asé, dhaháñti yó asé, misá hotá yó asé, dukabazi yó asé, hoctho donnán ó asé, manúicoré zulum goronnán ó asé, nirzaton goronnán ó asé, manúicor izzot noctho goronnán ó asé, cekayot, gibot, hekayot goronnán beggún tákonor fore aññí edde onor kolbor mazé sufaricor muhábbot ekka ekka tákon accíl né náki bicí tákon accíl? Ó fordanocin maa boináin ól, sairgán jinis zodi aññí edde onor bútore táke de óile, aññí edde one Allar nobir sufaricor mustahik no óiyum. Ek nomboror mazé óile, لم نك من المصلين. Ó maa, one zodi fañs wokto nomaz thík moto zodi one adai no goron de óile, fañs wokto nomaz no foron de óile, ولم نك نطعم المسكين. Gorib miskin ókkolore zodi one hána no hábon de óile, aziya ze Abul Bocor báiye nizor attiyo sozon bái boináindor beggúnor zindigi cúndor óibolla, maa babar hayator mazé borkot óibolla, duniyabi afot bala, ahérobi afot bala, musibotottún basibálla ekkán waz fara kayem goríyore ulamaye keram ókkol, murubbiyane keram ókkolore hána hábaiye, gorib miskin ókkolore sai saire tuwai tuwai hána hábaiye de musolman ókkol, fokir ókkolore, miskin ókkolore, talebe elom ókkolore cómoi cómoi hána hábaito laiggé de musolman ókkol. One zodi no hábon de óile, samorto tákonor foriyó, takot tákonor foriyó, gorib miskin ókkolore hána no hábon de óile dui nombor. Tin nombor mazé óile, وكنا نخوض مع الخائضين. One zodi faltu faltu gom maroiya manúicor fuañre zibon háraiyó, zoban dara emon emon cobdo bair goijjó, ze cobdor dara onor iman noctho ói zagói. One somazor gaddar gaddar naforman manúic ólor fuañre, dhuañla dhuañla manúic ólor fuañre, zará maincór loi hotá hoibár cómot añçur uore hót tuli fela, galali goríbar cómot zobanor mazé hono fatti no táke, dhoilla bodhoilla manúic ólor zobanottún galali bair ó, lenda funa gada galali bair ó zobanottún, emon háraf manúicor fuañre zibon háraiyó, ze somosto manúic ól toblig dei no fare, ze somosto manúic ól alem ulama dei no fare, ze somosto manúic ól imam sáfor bonnai gore, hótib sáfor, mufti sáfor, muhaddes sáfor bonnai gore, ze somosto manúic ól mosóid modrasar birodita hotá hoó, endilla manúic ólor fuañre fuañre boi boi zibon háraiyé de óile tin nombor. Sair nombor mazé óile, وكنا نكذب بيوم الدين. Allah pak Robbul Alamin en ekkán diboc, en ekkán din aiyér de onor samne ane, ziyanor nam óile yaumul hisab, yaumul kiyama. En ekkán kiyamotor math aibó de yián, aññí edde onottún zodi dilor mazé biccác no lage de óile, zoban dara biccác no goron, cúdu zoban dara inkar gora zade no. Hono hono cómoi onor añçar dara, amolor dara kiyamotor din ekkán asé de yiánor occikaritto fa za. Keéngorí mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, muazzine azan donor fore, maa, tui zodi ehóno foijjonto góror barir hazor mazé lifto táikko, nomazor entezar no goródde óile, onor zerfuaye naformani gorér, onor fuaye naformani gorér, onottún cókti tákonor foriyó zodi one bañdá no dóde óile, ó maa, one zoban dara inkar no goilleyó, onor amol dara buzá zadde kiyamotor mathor dinor onottún biccác nai. Ar noóile kiyamotor mathor dinor biccác onor kolbor bútore tákito bóli maa, onor zerfuaye naformani gorí górottún bair ódde, onor morotfua górottún bair ódde, onor maiyafua burhá gat di bek hañdor loi hoçé zadde, kiyólla zadde, ki lagedde, kiyór zorurot óiye de, onottún hon jinis lagedde, ki háito no fodde, loito no fodde, fiñdíbolla kessú nai de, bazar hóros nai de, soilor bosta nai de, telor biyasor bebosta nai de, ar ki jinis jinícor dorkar asé dé. Onor maiyafua háñdor mazé bek loiyóre górottún bair ódde ma, onottún ekká gorí foijjonto mehsús no de no neya. Ze zer fore one lalon falon goitté zai, one cúdu ek din no, dui din no, 40 din foijjonto ma lorir cíkka fuana mas hái háiyore zibon háçaiyos de ma. Keñsa mas no hós, keñsa jiníc no hós, alu gula no hós, fiyas no hós de ma. Keñsa jiníc no hái no háiyore, óinor thal muúntun ficottún loiyóre 40 din foijjonto fuana mas hái hái zibon háçaiyos de ma. E zer fore abar ká one naformanir rastat bair gorí dito laiggó? Ken naformani ma? Ó ma, onor boyos zodi 40, 50 bosór ói giyé, onor matá ala bula ói giyé, decólla fet fure diri, fuaindolla, ekana gucthílla fet fure diri, nizor nagi haça decólla fet fure diri, onor akol nosto ói zargói fán lage diri. Ó ma, tarfore ki one fol óliyo, mojnun óliyo, one idún hosto gorí no hái no loiyóre lalon falon goijjór de fuain. One aziya céc zomanat ai, onor fuaindor hamanir mikká sai, onor fuaindor one naformanit théli dit fariba no ono? Ó duniyar musolman ól, ruk rag goríbolla, guccá óibolla hoóidde no. Aziya 100 percent, 80 percent, 100 mazé 80 percent maa baf ókkol nizor fuaindore hamai goríbolla bair gorí di. E hamain ki halal torika lor naki haram torika lor, yiánor hono kiyal nai. Ó ma, etodin foijjonto Arkanor zominot accílam de ma, onore ze Allaye hábaye, e Allah ehóno ziyata asé né naki nai? الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Duniyar manúicottún zurani aiyé, hámmani aiyé, gúmzani aiyé. Gúmzani aiyé dóile, garir mazé boiccé dóile, zurani aiccé dóile, zurite zurite manúic íbar hátottú mobail fori zane naki no za? Zurite zurite hátottún tosbí sára zori zane naki no za? Ze Allah fura duniyar kainator hókumot átot loi boi táke, ze Allah fura duniyar sabi sára átot loiyóre boi táke, Allar kudurotor pake zate, e Allattún zodi zurani aiyé dóile, hono hono somoi zodi hono hókumotgirir mazé zodi nuksiyot aiyé dóile, Allar nozorottú zodi bindu forimano zodi dure táke dóile, elaka yiánore bóle duniyar mazé zedún Allah taala mokhlukat ókkol raikké, insan zati hoóde inore mokhlukin beggún aiyóre hái félaibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taalar kudurotor nozor asé de tolla, Allah taalar muhabbotor nozor cúde ek farat no, fottí ek boloke boloke Allah taala kudurotor nozor di táke. Allaye banai di, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allaye jin edde insanore banai de Allar ebadot goríbolla. Somosto mokhlukat ól beggún Allah taala duniyar mazé sristi goijjé de. E Allah taala banai de jin edde insanor etteba goríbolla, jin edde insanore hédmot goríbolla. Kintu Allah pak Robbul Alamin fottí ek elaka elaka, fottí ek zongole zongole Allah taalar kudurotor nozor emon gorí di táke, Allattún insanolla hoto muhabbot, jin edde insanolla hondilla muhabbot soó. Allah bóle, bindu forimano zodi hono mokhlukator hono eriyattún zodi sók firai dóile, zuriyóre zodi kisukkún foijjonto sók banda táke dóile bóle, ze somosto zetukkún foijjonto sók banda tákibo, etukkúnor bútore sára duniyar insan zati zun asé, insan edde jin zati zun asé, in beggúnore bóle muzi januar ókkole háiyore toba gorí félaibo. Zedún bag ókkol añára dekír, fanir mazé zettóttor mas ókkolor hotá funir, no dekíleyo Sulaiman alaihissalatu wassalamor zomanar masor hotá funni né naki no funi? Ibá hottór mas óibo fán lager, eto bosór foijjonto dola goijjé de kúra, in beggún ek lukma dui lukmar mazé céc gorí félaiye, subhanallah. Ettóttor Allah taalar mokhlukat ókkol wacca asé zaga zaga. Aññí edde one zodi, aññí edde onottún zodi Allah taala zodi zodi bindu forimane zodi suk zodi lari félaiye de óile, Allattú nauzubillah zurani aiccé de óile, bonda elaka ziyánor foti Allar sukor nozor céc ói giyói. Allah taalar hókume bóle, zedún manúic háde, insán háde, januar ól asé, ín beggún bair óiyore insán háde ín beggúnore toba gorí félaibo, subhanallah. Etolla hoódde, لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ageyó accíl, ehóno asé, sámneyó tákibo, sob somoi ziyata. Allattún bóle honódin zurani no aiyé. Zurani aiyé de óile dec toba óibo né náki no óibo ze? Aññí dóno dóngco óiyum né náki no óiyum? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin Allar nobire duniyar maze foóñsaiye de, duniyar maze ki harone foóñsaiye? Haron ín Allar nobi hadisor maze bornona goijje. Aññí dóno zodi Allar nobir monca onuzai, Allar nobir torika onuzai zodi zibon haçai faijjí de óile, Allah hoódde, aññí bonda ókkol ín loi kúci ói giyói, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onor fuaindóre etodin foijjonto lalon falon goijjó de maa, aijja one ki buziyóre, ki sinta goríyore, har uore tawakkul gorí, har sóorirore tawakkul gorí, har soilor bostarore tawakkul gorí, har betonor thiañrore tawakkul goríyore, onor fuaindóre naformanir mikká théli dór. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, aññí dóno zodi Allar nobi zebabe zibon haçaibolla hoóye, eéngorí zodi zibon haçai de óile, Allar nobire Allah taala samaye duniyar maze, Allaye asmanor nise e zomin yíanor maze foida goronor moksod, aññí dóne moksod onuzai zodi zibon haçai fari de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí dónor loi razi ói zaibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi Robiul Awwal macor maze aiccé de óile, Allar nobi kiyólla aiccé de, ki goríbolla aiccé de, ki talim dibolla aiccé de, yián zodi aññí dónottún buzíbolla tomonna lage de óile, Allar nobir hadisottún muhaddisine keram ókkole tinnán nokatat bair goijjé. Ek nomboror maze Allar nobire e zominor modde kiyólla foóñsaiye de hoit farone? Ze somosto manúic Allah bula asé, hedayotor rastattún sori giyé de asé, itarare dawot di diyóre manúic ínore Allar rasta dórai dibolla, subhanallah. Ki dibolla de? قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Ó Allar nobi, tuñí hoói do, هذه سبيلي, yián óilde aññí Allar rasta. Ó nobi Muhammad, tuñí duniyar manúic ólore hoói diba, tuáñre nobuwot dilam, tuñí manúic ólore aññí Allar somporke dawot do, aññí Allar rastar somporke dawot do. Allar nobi zeéñtte nobuwot foónor fore sorboprotom foila sátor maze Allah bula manúic ólore, fot hára manúic ólore fot ola bonibolla, Allah hára manúic ólore Allah wala bonibolla, Allar nobi zeéñtte faháçor uore tíyaiyóre dawot dibolla hókum faiyé, Allar nobi Allare formadde, Allah, ai Allah, e faháçor uore awaz dile to beggúne fúinto no. Dure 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 Mokkar zominor sordar ókkol, kafer ókkol asé. Ai Allah, aññí e faháçor uore tíyaiyóre awaz dile kene awaz fúnibo? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala hoódde, nobi Muhammad, tuáñr ham óilde awaz don, añár ham óilde fottíek zonor góre góre awaz fúnai don, subhanallah. Allar nobi zeéñtte awaz diyé, Mokkar kafer ól, Abu Lahab tara beggún ek zagat zoma ói giyói. Zoma ónor fore Allar nobi ki hoiyé onora beggúnottún zana asé. Abu Lahabe ki hoiyé onora beggúnottún zana asé. Erfore Allah taala Abu Lahabor muzammotor uore uggúa Kuranor ayat nazil goijjé, تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Allah hoódde, "Ó Abu Lahab, añár nobi Muhammod hálak óiye de no, tui Abu Lahab hálak ói giyós goi." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi zeéñtte nobuwotor dawa gorónor fore dawot dite laiggé, nobuwotor dawot diyar fore Allah pak Robbul Alaminor fokkottún ze dawot thík goijjé accíl, dawot diya zeéñtte cúru goijjé, "Tabbat laka alihaza jama'tana." Allar nobire hoódde, "Dur dur, tui añáráre iín hoibálla niki zoma goijjós de, tui nobi Muhammod hálak ói zagói. Tui Muhammod ki ói zagói? Hálak ói zagói, nauzubillah." Allah hoódde, "Na, na, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba." Allar nobi hálak óiye de no, Allaye songe songe Kuranor ayat diyóre juab de, "Tui Abu Lahab hálak ói giyós goi, tui Abu Lahab dóngco ói giyós goi." Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain, aññí edde oníyo duniyar mazé táka hálotor mazé Allar nobir dawot foóñsonor fore ulamaye keram ókkol mimboror mazé boiyóre, siyarot boiyóre, dhoilla bodhoilla hálalor mosala, háramor mosala boyan gorér né náki nogorér? Tui morot fua dairek occikar nogoilleyó, zoban dara, kolob dara, amol dara zodi hono zagar mazé occikaritto fa zadde óile, ó duniyar musolman ól, Abu Lahab zeén hálak ói giyé hoi fotowa diyé Allah nize, e ayator mustahik boni banda tuiyó hálak ói zabi goi, nauzubillah. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, tui alem boni nofailleyó, talebe elom boni nofailleyó, ulamaye keram ókkolor hotá fúni tákoya boni nofailleyó, ulamaye keram ókkolore tor dilottún fosondo goribi. Alem ólor muhabbot tor kolbor bútore táke de óile banda, tui bandare Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din alem ulamar fuare hácor goribo, alhamdulillah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain, Allar nobi duniya yíanor mazé accíl de mokasod ólor bútore ekkán moksod óilde Allah bula manúic ólore kibábe Allah wala gora za. Allah bula manúic ólore, fot hára manúic ólore fot cíkka dibolla Allar nobire Allah pak Robbul Alamin duniyar mazé foóñsaiye. Allar nobi manúic ólore dawot der, dawot der, dawot der, dawot dite dite zeéñtte dilor mazé uthka zagói, manúic óle dawot kobul nogoré. Allah hoódde, banda, ó nobi Muhammod, ó nobi Muhammod, onor ham óilde añár dawottán bandar hañsé foóñsai don. Añí Allar ham óilde banda íbar hedayot táke de óile hedayotor bebosta gorí don. Ar innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Allar nobi, Allar nobir sasa Abu Jahelore imanor dawot dite dite Abu Jahelor mittur somoi matattún boiyóre Allar nobi hañdedde, zar zar sokor faní felar. Ó sasa, añáre fonor fore, añáre eto fahara donor fore, eto muhabbot goronor fore, tui kene duniyaittún beiman óiyore moriba? Beiman óiyore moros de yián añí nobi Muhammodottún bordac no óir. Añár sasa ken beiman óiyore moribo? Zoto dawot de, toto dawot de, zoto dawot de, toto hoó de nobi Muhammod, añí tui báifutor dua kobul goittám, tui báifutorore iman aintam, Allarore iman aintam. Kintu añí eto boro komandar ói giyói goi, eto boro dami ói giyói goi, añí zodi céc muhurtor mazé zodi añí kolima nosib goríyore iman aní kolima nosib ói zodi duniyaittún zaidde óile, añár name sainbod leká tákibo, e Abu Jahel mootor somoi etodin foijjonto soddariyot, bahaduriyot deháiye, mootor somoi selfa dura boni Islam dormo kobul gorí giyé, nauzubillah. Añáttun yiánor corom lage de tolla, añí Islam dormo kobul no gorí de báifut. Allar nobi hañder, zar zar sokor faní zorer, bar bar dawot de. Allah hoó de, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Ó nobi Muhammod, tuáñttu zare mone hoó, tuñí taré hedayot di faittá no. Hedayotor malik hon? Allah. Allah zaré saá hedayot de, Allah zaré saá se beiman boni zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar ham óilde manúic ibáre dóri bandi nomaz foron no. Manúic ibár hañsé dawottan foóñsai don nan añárar ham. Ibá toblig goille gorok, imam sáb bonile bonok, hótib sáb bonile bonok, ibá dai ilallar mikká aile aiyok, modrasar talebe elom bonile bonok, no bonile no bonok. وما علينا إلا البلاغ. Añárar ham óilde ki don ze? Maincóre dawot don. Allar nobire Allah duniyair mazé agomon goijjé de, foóñsaiye de. Ere bútore foila sátor zimmadari óilde Allah bula manúic ólor hañsé dawot di manúicore Allah mukí goron. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah mukí goríbolla, 3 din namazé bair goríbolla, emon emon gótona edde barbar fúni, barbar boyan gora giyé, tobligor sáñti ólottu zana tákibar hotá. Uggwá Allah bula bondare 3 dinna jomator dawot dibolla, 3 dinor mazé jomatot loi zaibolla, eke eke uggwá dhim hábaiye de no, 100 foijjonto bóle izaiya dhim hábaiye, subhanallah. Cúdu 3 dinna zaibolla, dawot dibolla, howá dhim hábaiye de, eggwá dhim no, 10cwá, 30cwá, 40cwá, 50cwá no. Izaiya dhim fottí din uggwá uggwá 100 foijjonto dhim hábaiye. Allah taala manúic ibár kolbor bútore 3 dinor muhabbot golai diye, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin, zamai 3 dinna no zadiri, ek silla no zadiri. One zette fuañitte uçí ore hañdiba, Allah, emon zamair bou banai Allah. Thelan dileyó tobligot no za, thelan dileyó, foicá diyum hoileyó tobligot zaibolla cesta no gore Allah. Sokor fanir binimoy óileyó añár zamaire hedayot nosib goro. Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih, tobligor bani, mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih Malfuzator mazé boyanor mazé leger de ki hoit faro né? Zette Mewator mazé dawot dibolla ustad ókkole madrasattún Mewator mazé toblig sóçaibolla zette foóñsaiye, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih manúic ólore zette asóror nomazor fore dawot dito, mogoribor nomazor fore dawot dito, gastor amol asé ekka gorí, gastor tortibe hotá fúnibolla boiyó, mogoribor fore imane kinor hotábattara óibo, onora beggún boiyó. Fozoror nomazor fore zette fozoror nomazor fore boibolla dawot diya za. Ó fordanocin mere muhtaram dustó buzurgó, endilla zette fottek din mosjidor mazé uçí uçí hoiyóre boyan gore, manúic ól bóle in ki hoó, en hoiyóre beggún mosjidottún bair ói zai de. Ek din bair ói giyói, dusra dino bair ói giyói, tesra dino bair ói zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, manúic ól zette bair ói zagói, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih matattún bóle thikka wá loiyóre, samnottún buwa gorai di matar thikkare boyan goriya zai de. Kiyóre boyan goriya zai de? Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore tesra din fore Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih ustador hañsé abar ferot giyé, ustad ji, one añáre en ekkán elakar mazé toblig goríbolla foóñsaiyó, ze zagar manúic ólore dawot dileyó uggwá manúic firiyóre no boiyé. Añí aziya 3 din foijjonto matar thuki diye, thufi diyóre, thufire boyan goriya zargói. Ustade dua cíkai de, Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih, tuñí ekkán nomaz foronor fore fuañitte uçí hoiba, "Ai Allah, ai Allah, añí nalaek bonda zette manúicore dawot di Allah, añár dawot hoto laek no óiye de etolla manúic kene mosjidottún uçí zagói Allah. Ai Allah, añár dawot iyanore ekka one laeki dawot banai do." Ustade amol cíkai diye fuañitte uçí hañdibolla. Ó fordanocin maa boináin ól, fuañitte uçí zette hañdani dóijje, hát lamba gorí diye, sokor faní felai diye. Allare hoónor fore fore, tar foror din fozoror nomazor fore zette Hozorot ji Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alaih zette, ó duniyar manúic ól, onora fozoror nomazor fore kissú cómoi Allar rastar mazé kodom do, cómoi do. Allah taala onorare e mojlisor borkote zindigir guná maf goríbo. Beggún boi faille beci behétor óibo, talim fúni zona. En hoiyóre Elakar manúic ól ziíne honódin no boito, fissá firi no saito, nomás foribottor baire ói zaito, ibá fol manúic falla en hoito. Edin Allah taala keéngorí dua kobul goijjé só. Elakar manúic ól bóle beggún ettefak ettehad óiyoré, manúic ibá añáráre kiyólla boito hoó, ibá ki fol náki mojnun náki gom manúic? Iín ekká añára aziya fúni sai na. Eén hoiyóre bóle mossóttiya beggún boi giyé, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, fuaindóre dawot dile dawot kobul noór. Duanor mazé boi táke de, duthikka bazar hoó, duthikka bazaror mazé manúic ól duanot boi táke. Asóror azan dile, zuhuror azan dile, imam sáfor kerat añçi zadde ítarar hanor mazé fúna zane náki no za? Ó naforman maincór fuain, azan diyóre nomás foredde halotor mazé dhoóñr dhoóñr awaz di diyóre añçodde. Tui musolman noó niki? Tui Hindu zatir Hindu niki? Tui kiristan ói giyós goi niki? Tui kafer ói giyós goi niki? Nauzubillah. Allar gór mosóidor mazé nomás foredde, torttún ekká gorí óddo his nái niki? Añçi zabi goi, suror moto zabi goi ek mosola, kintu abar rastattún añçi zaite dhoóñr dhoóñr awaz di di añçodde. Ó kaferor góror mazé zonmo óiyo niki, Hindur góror mazé zonmo óiyo niki? Tui gari solodde ibá tui musolmanor fua no né? Arakanor musolmanor fuain de tomtom salar, mini tomtom salar. Bangladecor musolmanor fuain de tomtom salar, mini tomtom salar. Zeçiyar musolman óibo ók, المؤمن كجسد واحد. Ó bonda, tui gari salabi somot mazé mosóid diyan tottú héyal no táke diri, koborostan diyan tottú héyal no táke diri. Tui añár bái musolman de tolla, añáttun tolla fet furedde, holiza furedde bái. Tui mosóid diyan no zanodde tolla, mosóidor háibot tor kolobor bútore no golodde tolla, modorasar háibot, koborostanor háibot tor kolobor bútore no golodde tolla. Tui mosóidor dháhottu zaite, koborostanor dháhottu zaite, modorasar dháhottu zaite, ganor awazore sóñço gorí di no faro. Mosóide zendilla folanar fua folana eto tarík óite loi eto tarík foijjonto nomás no sare en hoi zendilla mosóidor zomine sakki dibo de bonda, endilla mosóide Allar hásé objection zanaibo, Allar hásé endilla dorhasto zanaibo, Allah, añí mosóidor tolaye manúic ólore nomás foribolla sida goríyore asanor sáte sójida dibolla bebosta gorí tákkilam. Añár fiçor mazé sójida dileyó añí meçiye kessú no hoi Allah. Ai Allah, ze Allar bondare nomás foribolla cómoi dilam, e Allar bondar zehénore waswasa golai di félaiye, e Allar bondar zehénore bar kule félai di félaiye. En ekkán garir draibare, ze garir draibare em sári diyóre, nas gan naze tale gan sári diyóre, mosóidor dhákottún solai giyé, nauzubillah. Ai Allah, duane Allar hásé dorhasto goríba Allah, bebsa ódiyanore halali hoiyó Allah. Añáráre bebsar malamal banaiyó, bebsar malamal ola zomin banaiyó. Añár duanor tolaiyan meçiyanore duainnaye duan banaiye. Eçe mal bohón goijjé añí matár uore loi Allah. Añí mone goijjílam de nobuwotor silsila loi nobi óle zebábe dawotor haz goijjé, e manúic ibáyo dawotor hazor moto, e manúic ibáye duanor malamal besa kina goríbo. Allar nobi zeéngorí, sáhabaye keram ókkol zeéngorí bebsa goijjé, añí meçiye mone goijjílam de, Duthíkka bazaror esteconor mazé, Duthíkka bazaror elakar manúic ól beggúne añár meçir uore endilla gorí besa kina goríbo buli mone goijjílam. Kintu Allah, ei duanor bútore emon bábe tará ottásar naformani ókkol goijjé, ze naformanir bornona eto nombor, eto nombor sofhar bútore ekká one feresta diyóre kúli zo. En hoiyóre ze zominor mazé naccíla, ze zominor mazé em sári dila, kompiutar sári dila, dhoóñr dhoóñr gorí mobail sári dila, ze zominor mazé tíaiyóre zenar hát baráila, ze zominot tíaiyóre nazayez torikale manúicor bonnai goijjíla, ín beggún zomin íne onor birodita nalic goríbo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ulamaye keram ókkolor haz, tobligi sáti ókkolor haz óilde dawot dewa. وما علينا إلا البلاغ. Pak, añárar hamoille foóñsai don, tobligor manúicor hañsoille, añára tobligor mosidottún, aziyar mosidottún uggúa jomaat accílam hoóiba. Amir sáb accíl, onor baf táke de óile maa táke na, onor báiyain táke de óile mosidor mazé mogoribor nomaz foitto foóñsai diyo, en hoóire toblig ola onore dawot foóñsai raizar goi. Ulamaye keram ókkol maikor mazé awaz diyóre, dawot diyóre céc gorí félar. Kintu laçi diyóre, mari mariyóre ebadot gorónor zimmadari añára no. وما علينا إلا البلاغ. Allar nobir dawot zeéñtte kobul no gorér, Allah hoódde, nobi Muhammod, kualor sam no kuraiyó, cánti no óiyo, ferecani no óiyo. Ferecani zahér no goijjó, cánti zahér no goijjó. Tuñí nobir hamoille dawot don, dawot kobul gorón no gorón yíanor li tarár hát. Tóile Allar nobi duniyar mazé aiccé de foóila nombor zimmadari óilde Allah bula manúicoré dawot diyóre Allah muki gorón. Ó duniyar musolman, aññí edde onor bútore zodi dai hoóde sifot yían zodi no táke de óile, sai yían alem óile ók, sai yían mastor óile ók, sai yían daktor óile ók, sai yían injiniyar óile ók, sai yían talebe elom óile ók, sai yían bebsayi óile ók, fottí ekzonor hañsé zodi dai sifot no táke de óile, dawotor sifot yían madrasar laine óile ók, tobligor laine óile ók, nomaz foitto aito hoóire torika ektiyar goillé goró, hár doronor ze honó torika loi, manúicoré mosjidor mikká dawot don, tin silla, ek silla, tin dinor mikká dawot don. Allah bula manúicoré, Allah bula diyan zanonor foriyó, aññí zodi manúicoré dawot donor dai sifot zodi añár kolbor bútore zomai no fari de óile, ó bonda, aññí edde one nobi zimmadari di giyé de, zimmadari yían aññí edde one adai no gorí. Tóile ek nombor ki ze, Allar nobiré Allah duniyait foóñsai de Robiul Awal macor mazé, ér bútore foóila ham ki ze, Allah bula maincóre dawot di ki gorón ze, Allah bula gorón. Aññí edde one tin sillar sáñti kuwalaidde, ek sillar sáñti kuwalaidde, sálor sáñti kuwalaidde, mufti sáb kuwalaidde, muhaddes sáb kuwalaidde, waiz kuwalaidde, hótib sáb kuwalaidde, imam sáb kuwalaidde, onor góror dháhottún ami cómade, one nomaz foitto aito laiggó, ho góror maincóre dawot diyo hon. Onor bútore dai sifot asé, dawotor sifot asé. Dawotor sifot asé onor kolbor bútore. Dawotor sifot táki to, dawot ín one gerame gerame maincór górot zaiyóre dawot dibar age, age onor fuzzíyain onor elakar maincóre basana foribó. Ín Allah hoiyé de no né, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó duniyar musolman, maiyafua óile ók, morotfua óile ók, imandar bái boináin ókkol, age onore nize nize basó, erfore onor foribar proyozon, egara gucthí fuzzíyain soho onor elakar manúicoré basó, tarfore dusra zonor farat zaiyóre manúicoré basó. Yá to añára gaththíle hoçé zargói, ar ekzonor geramot zargói. Moulana sáb juma foraidde hoçé Morissá, hoçé? Juma foraidde Morissá. Abar imamoti hoçé? Unciparang. Sóiya dawot dedde hoçé? Uçé Morissár manúicoré eçé zaiyóre ki hoó de, Unciparang geramot zaiyóre manúicoré dawot der, ki hoó de, asól manúic ziín hókdar, ínor dawottú dure. Tóile ikín nizeré nize basair, ki elakar maincóre basair náki bairor elakar maincóre basair? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fañs wokto nomaz foitto zeéñtte górot aiba, mosjidottún, górottún zeéñtte mosjidot aiba, mosjidor mazé, abicor mazé, aññí edde onottún zotowan doroza asé, zotowan sala asé, uggúa uggúa zodi one thulki mari aiyé de óile, aziya no uçíleyó doccán gór, onor górottún mosjidot aite doccán gór asé, doccán góror mazé doccúa zodi thulki marodde óile, doccán awaz dodde óile, aññí niccit gorí hoit faijjum, sáptar bútore óileyó 10 góror bútottún ekzon mosjidot ai musolli boni zaibo. Kintu añára nizeré nize dawot di, nize foitto aiyí, foicá, kintu ki bare ki no di, ar uggúa dhahár maincóre dawot no di. Mere muhtaram dustó buzurgó, añára ze dai no, yíanor arekkán dolil ki hoit faro né? Ó ma, ó bafol, tin sillar sáñti alemol, tobligi sáñti ol, murubbiyane keram ókkol, aññí górottún nomaz foitto uzu banai mosjidot aiyér goi, añár góror mazé balega morotfuain, balega maiyafua gúm zai asé, añár fua balega óiye nomaz foros óiye, maiyafua balega óiye nomaz foros óiye, endilla fuzzíyaindóre dhahái no diyóre zodi zodi añí mosjidot nomaz foitto aiccí de óile, añí edde one ehóno dai boni no fari. Dai bonite age nizore nize esla, nizor elakar maincóre esla, yar fore foriyar maincóre elaka, fora foriyar elakat zaiyóre ki gora? Esla gora. Ehón añára foriyar górot zaiyóre esla goríbolla razi, foriyar elakat zai modorasat fonná foraibólla razi, nizor elakar fuaindóre fonná forai alem banaibólla razi nái. Nizor elakar maincóre dai banai, nizor elakar maincóre dawot di tin sellar sáti banaibólla, nizor fuaindóre fañs wokto nomaz foraibólla ki nái, añára razi nái. Tóile añára dai bonni né ze? No boni. Etolla Allar nobir foila zimma duniyar mazé aiyóre ki bonon? Dai ilallah bonon. Manúic rasta hárai ói de, ítarare hon rastat tuli don? Allah wala rastat tuli don. Añára ek nombor corto ín beggún azi óite loire, fottek zone salamor maiddome óilok, manúicore nomazor dawotor maiddome óilok, beggún 10 zon tíya dekké salam, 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 salam. Tóile beggúne zodi tuáñttu salam cíke de óile, íba ekdin salam diya bonibo né náki no bonibo? To salam don yián to ekkán Allar loi sákkat gorar ekkán torika. Salam don Allar loi sákkat goronor ekkán ki ze? Torika. Nomazor dawot don, yiáno ekkán Allar loi sákkat goronor torika. Ek ek zone ek ek laine zodi dawotor mehénnotor mazé lagi táki de óile, ek ek torika loi zodi dair sifot zodi kolbot rakí de óile, Allar nobir hadis onuzai nobiye ze zimma diye, íba manúic íba zimma adai goijjé, alhamdulillah. Tinnán to hoón giyé ze? Ekkán, ekkán. Tinnán to hoón giyé? Ekkán. Yar fore dui nombor, mere muhtaram dosto buzurgo, dui nombor, nobi duniyar mazé aiyónor fore añí edde onore ki cíkka diye hoit faro né? Nobi aiyónor fore Mokkattún abar Modina hijrot goijjé né náki no gore? Goijjé né ze? Náki cúdu Mokkat boi táikke ze? Modina hijrot goijjé de kiyólla? Ki hoó de, biriyani folo háibolla né ze? Hoó na ze, kurar gusto ran háibolla? Náki sim kardottún ki hoó de, talafiya mas lore diyan dhoóñr dhoóñr gán kini aní háibolla? Faron mokkur ehón 1 kezi ola no ló to, sim kardottún ebbe taza taza cúndor cúndor hoó 1 kezi ola loi aiyé goi. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi duniyar mazé aiyónor fore dusra nombor ekkán jinis cíkka diye añí edde onore. Mokkattún hijrot gorí Modina giyé. Hijrot goron yián ki asan hás náki kothin hás? Hoó na ze? Kothin hás, kothin hás noó? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor zomin félai abiccor mazé gáitta gáth farai far gorai no dedde. Nakor nak ful accíl, íbar dam óilde 20,000. Bangla thiya hoçiya? Bangla thiya 20,000 thiya. Thiya sára gáitta gáth far gorai no dedde, mere muhtaram dosto buzurgo. 20,000 thiya nakor ham ful di, hanor ham ful di, nakor ful diyóre añí edde onor maa boinain ókkol gáittare gáñçor thiya di no fari. Gáitta yó zalem, ítara mozlum de yián ki no sar, firi no sar. Nak ful táile nak ful diyóre, ze nak ful íba zuraibólla, ze ham ful íba zuraibólla, zamair fót dóri dóri hodún maiyafuain de hainde né náki no hainde? Endilla muhabbotor Arkanor zominor dhabol damor córno, Bangla thiyattún aró dhabol damor córno, one gáittare di aiccó de, ekka ekka ocánti laiggé né náki beci ocánti laiggé? Hijrot yián ekkán asani jinis no. Arkanor zomin félai abiccor mazé, onor góror mazé haththol gasot haththol dóijje de, am gasor mazé am dóijje de, zam gasor mazé zam dóijje de, mere muhtaram dosto buzurgo, duanor mazé haittai haittai mal golai de, hono ki hono din bosta bori hono ani faijje né? In beggún félai agiyé goi de musolman, dilor mazé ekka ekka dukko laiggé né náki beci dukko laiggé? Mere muhtaram dosto buzurgo, nizor nage haça decor asoli wotonore bad diyóre, félai aiyóre dusra ekkán zominot ai, cúndor ekkán zaga noó, mone hoó de endilla gorí tákibar bebosta nai. Bainda gór, tottar gór, bilding gór, tonestanir gór, beggún félai ai, beggúnottún terfalor tore sanir mazé zibon haça forer né náki no forer? Tóile buzá zadde hijrot yián ekkán asan jinis noó, yián ekkán kothin jinis. Ze kothinottar harone Allar nobi formar, "Al hijratu tahdimu ma kana qablaha." Ó maa boinain ól, buska félai félai agiyé goi, faní fura giyé de zominot félai diyé goi, fut boijjé de boi no farodde félai diyó, faní boijjé de faní hái dhoóñr ói giyé, bari ói giyé de zominot fañit félai diyó, doriyat félai diyó, onor hamful céc ói giyói, hátor suri céc ói giyói, beggún céc ói giyói, zannat loiyóre Bangladecor zominot aiccó de. Hijrot yián ekkán asan jinis no, kothin jinis. Allar nobi, Allar nobir zibonor mazé hijrot goríyore e jinissan buzaiye. Dawot dibolla buliyóre, nizere nize mozbut bonibolla, manúicore Allar rastar mazé foóñsaibolla, Allah borabor rasta deháibolla, mazé mazé hijrot goríyore maincóttun hoctho uthá fore. Allar nobi zendilla nizor nagi hára dec félai biccór mazé sókor faní félai félai Mokkar mikká sai sai Modinar mikká giyé de, kúcir sáte giyé de no. Dawot dibolla manúic ólore hoctho uthá fore de, yián buzáibolla Allah Mokkattún nobire Modinar mikká hijrot goráiye. Yá aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi ze torika loi soille, Arakanor musolmane hók yián adai goijjé né náki no gore? Manúicore dawot dibolla kolobot no tákileyó, kintu abiccár mazé matár sóñc zodi thík no tákileyó, Arakanor zomin bad diyóre Bangladecor zominot aiccó de ma, one zodi eçé zodi dawotor ham gora bad don dóile, madrasa gora zodi bad don dóile, dawotor tobligor mehénnot gora bad don dóile, mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecor zominot aiyóre hijrot goríyore Allar nobi zendilla Modinat aiyóre dawotor ham bad no de. Ó ma, edde one zodi dawotor hamor bútore zodi niforot dhukai didde óile, kolobor bútore zodi niforot ai zagói de óile, dawotor hamottú dure táki de óile, Allar nobir dusra hók yián añí edde one adai no gorí. Ekkán adai goilleyó, kintu dusra gán ki no gorí? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hijrot gorí zeéñtte Bangladecor musolman ókkolor sáte miliyóre zibon haçaito laiggó. Bangladecor zominot ai Bangladecitta jinis kiniyóre zibon haçaito laiggó. Ó fordanocin ma boinain ól, hono jinisor homti nai, dukko nai. Allaye asanor sáte beggún bebosta goijjé. Eçé aiyónor foreyó zodi hijrot gorí Allar nobi zendilla dawotor ham goijjé, eçé añí edde one zodi dawotor ham bad di dóile, añí edde one Robiul Awwal macore beijjotir sáte bidai di, nauzubillah. Tóile dui nombor ki ze? Hijrot gorí dawotor ham gorí Allare dahón. Dawotor ham goríbolla ki gorón ze? Hijrot gorón. Ek zagattú arek zagat, ek farattú arek farat, ek mohallattú arek mohallat, ek madrasattú arek madrasat. Hoctor maiddome dawot donor sifot kolobor bútore dhukai de óile, tóile Allar nobir duniyair mazé agomon goráiye de, ainné de, Allaye fathaiye de, dui nombor moksod Allah taala añí edde onore hásil goráiye, alhamdulillah. Dai boni faijjó né, incállah? Cúdu górot dawot dile haz óito no. Hono hono somoi kattí hañdólle hoçé zaga foribó? 18 nombor morkozot zaga foribó. Buijjó né? Hono hono somoi gattí hañdólle ek bolokottú arek bolokot zaga foribó, ek zagattú arek zagat zaga foribó. Tohón Allar nobi zendilla hoctor maiddome hijrot goijjé, yá yó añí edde one bou fua félaiyóre arek zagat zaiyóre hijrot goijjé de óile hók yián adai óibo, alhamdulillah. Faijjó né, incállah? Tinnanottú hoán giyé? Tinnanottú hoán giyé ze? Erfore dusra nombor, Allar nobi eto dami, Sayyidul Ambiya, somosto nobi ólor sordar, somosto nobi ólor rohabar, Allar nobir eto morjoda, eto mortoba. Kiyamotor maçor din Allar nobi jonnotot zaibar age hono manúic jonnotor mazé kodom di no faribo. Cúdu Allar nobi no, Allar nobir ummot ól zetodin foijjonto jonnotor mazé kodom no de, oinno hono nobi ólor ummot bole jonnot borabor zai no faribo. Subhanallah. Tóile Allaye añárar nobire ekka ekka dami banai naki bout beci dami banai de? Mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla dami nobi hók na keno, zendilla izzot wala nobi hók na keno, e nobittún foijjonto duniya yián sáriyóre za foijjé né naki no fore? Asé né ze nobi? Naki asé? Bedati ól hodún asé de, nobi bole asé, en hoiyóre tiyai zagói de, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Nabi, salam alaika." Hobe kintu nobi aiyé de bole ki aiyé de? Añára barabbar la hawla wala quwwata hoi. Hoó na ze? Naki hodúnottún fosóndo lage de, tóile la hawla wala quwwata illa billah no hoón de? Nobi hoçé ze? Hoó na ze? Nobi hoçé? Koborot hoón nobi hoçé? Kullu ambiya, fottek nobi moijjé kintu koboror bútore ziyata. Ó bái, hoçé ziyata? Koboror bútore ziyata. Koborottún abar duniyar zominot aiyé hoódde no hádisot asé, no Kuranot asé, no kitabot asé, no tarikot asé, honó zagat be Kúdar kosom honó zagat nái de. Sunga sun mon goçá hodún torika loiyóre, ebbere beggún searot tiyai, durud corif forer, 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 maikko loi tiyai, "Ya Nobi salam alaika." Hoi, hoi, emon lamba than maredde, mone hoó ze nobi hoçái, hoóde sear ká sári diyo, hoóde nobi hoçái giyé de. Hoón bul goré saiya. Nobille ki sári diyé bóle? Accá, nobille sear sári diyé dóile, sear iyan iyór mazé diyóre tuáñrattú sári zaga no foribó? Iya ibe sear sári diyé de hondilla gorí, ibar fisóttu sear gán raikké, mani iba abar iyót boibó, honikka loi zaibo buli dore, iyan to no lorer. Saiya na, "Ya Nobi, salam alaikum" hoódde ítara, engorí tiyai giyé, tiyai giyé de sear hoçá asé de? Ó bái, hoçá asé, funor tola asé. Funor tola asé de iyanor maana ki? Ehón añí boiccúm, honikka ar boi faittí no. Yián maana no né? Tó nobi aiyér dóile nobi searot boibó. Éilla ódde tó nobi dóile sear sári diyé, zorut mikká mikká bac bac durud onge accíl. Hondilla mortaba, hondilla morjada dahá dase, hondilla nobi muhabbot ola. Mere muhtaram dosto buzurgo, nobi mora koboror mazé ziyata, duniyar zominor mazé nai, Allar nobi duniyattu entekal formaiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nobi zodi ziyata tákito, nobir janazat sahabaye keram ókkole ekhtalafi cobdo onuzai, kiyé kiyé hoódde anucthanik bábe janaza foijje, ar kiyé hoódde Allar nobir janaza honikka jomator sáte no fore, Allar nobir janaza sahabaye keram ókkol eka eka goli goli foijje. Ektalaf asé, Allar nobir janaza ki beggúne foijje, naki ekzon ekzon goli goli foijje? Yián somporke lamba ektalaf asé. Kintu susto koul óilde Allar nobir janaza ekzon ekzon goli goli foijje, ekzon ekzon goli goli foijje. Beggún zodi goli goli jomator sáte foredde óile tor mazé Allar nobire imamoti goijje fán nor beggúne, Allar nobire imamoti goríye duniyar honó zominor mazé kessú nai, tuñí zaiyóre nomaz forit faribá de, tuñí zaiyóre nobire salam durud foóñsait faribá de. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi duniyattún mara giyé, koboror mazé ziyata, Allar nobi duniyar mazé ziyata nai. Ó duniyar musolman ól, fordanocin maa boináin ól, Allar nobi duniyattún entekal goríyore sára duniyar musolman ókkolore zanadde, ek nombor zanaiye de, maincóre dawot de, Allah muki goron. Dui nombor, Allar nobi duniyait aiccé de yíanor talim hásil goradde, moksod batadde. Allar nobi zendilla hijrot gorí dawotor hás bondo no gore, hijrot gorí mucokkot uthaiye, hoctho uthaiye dawot donor mazé. Yá, yá, añí edde hijrot gorí ek zagattún arek zagat zai, ek bologottún ek farattún arek farat zai dawotor hás goríbolla hoiye. Tin nombor moksod óilde, Allar nobi duniyattún entekal formaiye, ó duniyar musolman ól, nobi eto dami onor foriyó zodi koborstanor mazé zagói foijje de óile, añí edde hoto boro óilam, hoto foicá óilam, hoto dawotor sáti bonilam, hoto boro mufti sáb, hoto boro muhaddis sáb, hoto boro mufassir sáb, hoto boro imam, hoto boro hotib, hoto boro moktobor moulana sáb, hoto boro háfeze Kuran sáb, hoto boro president, hoto boro dami manúic, foicá ola. Añí edde onottún ekdin dui sokko bondo gorí koborot zagói foribó. Allar nobir tin nombor cikka, duniya yián kónosthayi no, duniya yián osthayi, duniya yián kissúdin na, duniya yián, وما متاع الحياة الدنيا إلا غرور. Duniya yián kissúdin na, yián ekkán duhar zaga, yián ekkán sayar moto. Saya zen zuhurot óile luwai zagói, asórot óile addá háttu zagói, mogoribot óile tuwai no fa, yá yó saya yián kissúdin na, duniya yián sayar moto, hotodin fore saya zen zagói, endilla duniya yián ki ói zaibo, fana ói zaibo. Allar nobi eto dami onor foriyó, Allar nobire saito buli amol onuzai, dami onuzai, Allaye dirgodin foijjonto ziyata rakí faitto náki no faitto? Ekebare anewala ummot zedún Allar nobir ummot ól aibo, beggún Allah buliyóre hedayotor zoriya banai rakí di faitto náki no faitto de? Tóile Allar nobi aiyóre abar Allah loi giyé de yián buzai de. Añára zendilla manúic óiba, zendilla cúndori hók na keno, razar maiyafua, hotib sáb, imam sáb, mufti sábor maiyafua, razar fuzziyan, imam sáb, hotib sábor fuzziyan, ó cúndori marotfua maiyafua, tuiyó ekdin ei duniyai sáriyoré sokku bondo gorí tor córil yián, haya yián, fiding yián, bodi yián, ekdin na ekdin koborstanor mazé lok fukor háiddo óibo. Allar nobi añí iín cikka diyé diya, iín cikka diyé de. Tóile ebar dekí, tinnán moksodor bútore onottú ki asé? One ki dawotor hát, azibon manúicoré dawot di mosjidor mikká anibar sifot ki beggúnor bútore asé? Ziba nai, iba fil. Ó bái, ziba nai, iba fil. Onottú ki gaththí matát loi ek zagattú arek zagat zaiyóre dawot donor sifot asé? Ek madrasáttu arek madrasát zaiyóre dawot donor sifot asé. E madrasár mazé no hárile arek madrasát zaiyóre taalim solon. Eçé no óile arek decót zai taalim solon. Motamot hocto gorí nizor gam meçit félai, córiror gam ki hoó de, hoorot borai, hoctor maiddome dawot donor sifot ki onor bútore asé? Tin nombor, mori zaiban goi de, yiánor dhor ki onor kolbor bútore asé? Tinnán zodi táke de óile, Allar nobi onolla kiyamotor maçor din cúfaric goríbo, alhamdulillah. Cóngkipto udahoron, baitta cómoi céc ói giyé. Duniya yiánottú ze añárattú zagói foribó, yián ki one mani loiyón náki no lon, onora onoggúa forikká gorí saiban. Onora onoggúa forikká gorí saiban de. Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu Allar nobittún sual goijjé, "Ya Rasulallah," Allar nobiye Hozorote Alittún sual goijjé de, "Ó Ali, one duniyar hayatore hoddúr dur buli mone goró? Ó Ali, añáre ekká one bornona do." Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rasulallah, zuhuror nomaz foillé añí asorottú foijjonto ziyada tákiyum no hoi no fari. Asóror nomás foillé mogoribottú foijjonto ziyada tákiyum no hoi no fari. Mogoribor nomás foillé ecárottú foijjonto ziyada tákiyum no hoi no fari." Allar nobi formadde, "Ó Ali, tuñí búl goijjó, tuáñr hotá sóhi noó. Tuñí eddúr dure tuáñr háyatore mone goijjó, tuñí etukkún foijjonto ziyada tákiba mone goijjó. Dandagottún salam firai, bandaikka salam firai fán foijjonto tuñí ziyada táko né náki no táko, yián sinta gorí só." Tóile buzí de, dandagottú salam firai, bandagottú salam firai, cómot de 2 sekend, 3 sekend, zeddúr cómoi asé, añí eddúr háyator eddúr foijjonto cómoi nái. Ó fordanocin maa boinain ól, aijja añí eddúr nomás no foridde noó, ek woktor nomásore arek woktor mazé tani loi zai forir, ek woktor nomásore, mogoribor nomásore ecárottú zai forir, 3 dinor nomásore 4 dinor matát zai forir. Ó bebsayi bái bondú ól, ó tobligi sáti ól, hono hono cómoi besa kina beci óile, lendenor harone, kucir harone, tomacár harone, besa kina becir harone ek woktor nomás arek woktot zai fori dedde. Allar nobi formadde, ek woktor nomás arek woktot zaiyóre fori dedde óile, فقد أتى بابا من الكبائر. Manúic íba dhoóñr dhoóñr kobira gunár doroza ókkolor bútottún ekkán doroza bái góli giyé, nauzubillah. Nomás no fore de no, nomás koza gorí ek woktor nomás arek woktot zaiyóre fori dedde óile, dhoóñr ekkán kobira guná goijjé de óile, añí eddúnottún zodi moijjum de yíanor, moot óibo de yíanor zodi dilor mazé tomonna táke de óile, maa, ek woktor nomásore arek woktot zaiyóre fori diyum, kene mukottún cobdo bair goijjó, arek wokto thaim íba aibar age age one duniyaittún entekal ói zagói faro. Etolla tin nomboror mazé Allar nobi duniyaittú giyé de yían, añí eddúne zaiyum de yíanor tolkin añí eddú onore cikká diyé. Ó maa, oinno ebadotor hotá hoidde no, Allar waste fañs wokto nomazor kette wokto mozin nomaz foriba, thaim mozin nomaz foriba. Bethaim ói nomaz foredde óile tuáñr zobane cíkar no goilleyo, tuáñr amole de, tuáñr niyote cíkar goredde. Tin nombor point, Allar nobi duniyaittún entekal formai, añárattún zagói foribo hoiyére mani loito hoiyé de, yían añár hotár dara no óileyo, añár amolor dara, kolbor dara, yían añí mani no loidde yían buzar, nauzubillah. Etolla tin nombor point yíanor bútore añí eddúnottú tákito mone hoódde óile, fañs wokto nomaz kiyór sáte fara foribo, thík moto adai gorí faijjum né, incállah. Ó fordanocin maa boinain ókkol, nomaz foron de, nekkar nekkar fordanocin maa boinain ókkol, na, mosjidor mazé waz fúnte aiccó de bái bondú ókkol, murubbiyane keram ókkol, fañs wokto nomaz thík moto adai gorí faijjum né, incállah. Alot óileyo, zalot óileyo, gudat óileyo, zod dileyo, roid dileyo, gorom foilleyo, ziyót faiyó mazé, wokto neli zaibar age, dura duri gorí óileyo, ze hono torika loi nomaz fori faijjum né, incállah. Allah añára beggúnore tinnán amol in beggún goríyore Allar nobir ze agomon kiyólla aiccé de, ki torikalla aiccé de, ki buzáibolla aiccé de, tinnán jinis in ancík babe. Eçé aró bout mosala asé. E tinnán óilde mul. In buzáibolla ze añárare cíkka dibolla nobi aiccé buli hoór, yían buzíyore Allah añárare tinnán amol gorí duniyaittún nekkar boni zaibolla Allah taala toufik nosib formaak, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Fozoror nomaz zene koza no onorattún.